4,000 a unit. Yeah.
приехал. Пойдем пока что. Ты потом еще, кстати, Лиза, пока мы тут. Eelkõige bussijuhid, kes võtavad seda koormust ja seda vastutust meie liikuma arendust ja tegelikult ka Tallinnast. Suur tänu teile ja palju. Aitäh! Ei, ei! Ja, siis tõukar on takvõtab.
Loodame, et see aeg saabub varem. Igal aastal läbivad meie bussid pea 30 miljonit liinikilomeetrit. Kogu ühistransporti kasutajate arv on ligi 90 miljonit sõitjat. Seda kõike ei saa me ellu viia ilma oma heade TLT kolleegide ning koostööpartneriteta. Meie sõitjate eest tulitsevad üle 2100 TLT töötajat. Need on kogemusega püsijuhid, trammijuhid, rollijuhid, depoo- ja kontoritöötajad. Teeme suure aplausi TLT töötajatele, palun! Täna me kõiki, kes on panustanud Tallinna linna ühistransporti arengusse, kes on osa meie eduloos. Seisa sinna ette, jah? Ma ei tuota venna. Vene talv tagasi. Ma peab aurama tantsust hommikust õhtuni ja kohtume minu sünnipäeval 1. septembril. Thank you.
Kui sa vaatad siin vaatselindi, siin on 19 eri vanusega bussi. Et millise bussi puhul sinul võibolla siin kõige rohkem säramale või milline neist markidest sulle kõige rohkem emotsioone tekitab või meenub mingid lugusid? Vasakult neljas. Ma näen, et seal on üks täiesti selline raam või toorik võibist öelda. Et mis sellega plaanis on? See buss on nüüd ka Kaulin Igarus, mida hakkasime mida aastatud kaasa. Et see on peaaegu poolel. Ma ei mäletagi, ta ikka kohe tappis ennast tööga ja teisi niisi ka, ma ei tea, neid on üle kümne, kelle ta tööga ära tappis, aga no, päts lõpuks vaatas, et ei, nii ei saa, pidutsema ja lõputsema peab ka. Ja siis tõigi bussid Tallinna. See buss oli kõige arusem peopidamise koht. Päts oli ise alati konduktor, igane sisenele andis kinne kildu ja tõtiti sellegi maailma. Seisis bussi lõpras, inimese kutus õnge väike maakoni peos, päsete maakoni hakkas torupillile varu andma. Vabandust. Vanaema laulis mul hommikust õhtuni nii kõvasti, et ma olin üle 10 aasta vana, kui ma sain teada, et linnud ka laulada tõusetud. Ja selline elu oli Eesti vabariigis. Need samad, need rohelised bussid mängisid väga tähtsat rolli. Ainult õige laulu, mida 49. aastal oli arutatuse metsasöö metsavendade konkreid tõuele. Lauluga tuli süüdati põnakult juba Tartusöö sõlitsi jooskonnas. Küll oli kule vaadatakas metsavendade ees. Jätkes kindi juba tõõmava miilitsi jooskonnas, vaid ükski kommunist jooksu esas. Tämä on sijoitut selline ilman, kun jemme kummi vaeva, keuvaeva, sinun peal kirjoittaa.